Pernah dengar kisah kapal hantu terkutuk yang berlayar tanpa henti? Flying Dutchman, kapal hantu paling legendaris di lautan. Kisahnya bermula abad ke-17, saat Kapten Hendrik van der Decken menantang badai dan akhirnya dikutuk berlayar selamanya tanpa bisa berlabuh. Bagi para pelaut, munculnya kapal ini adalah pertanda bencana besar. Badai, kapal karam, bahkan kematian. Kalau tiba-tiba kamu melihat kapal ini muncul dari kabut, apa yang akan kamu lakukan? Kabur atau mendekat? Tulis di komentar.